Malawi Brief. Zotsatirazi ndi zomwe nkhani zalemba pa MBC lero pa 3 April 2026. Takhalani pomwepo kuti timve kuti kwagwanji. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Boma lati ndi lodzipereka kuonetsetsa kuti ufulu wachibadwidwe ukulemekezedwa pa malo a ntchito ndi malo a bizinesi m'dziko muno. Nduna ya zamalamulo a Charles Mhango ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wowunika ndondomeko yatsopano yolimbikitsa ufulu wachibadwidwe ku ntchito ndi malo a bizinesi. Ndondomekoyi yomwe yakuikonza ndi aboma mogwirizana ndi bungwe la UNDP mwazina idzathandiza kuthana ndi nkhanza zomwe zimachitika ku maestate afodya ndi tiyi. Ndinene pano kuti ngati nduna ndikuziwa komanso ngati boma ndikuziwa chifukwa tikulandira maripoti ochuluka odandaula makamaka ma tea estates komanso ku migodi komanso ndi anthu ena amene amagwira mwina ndi anzathu ochokera ku China. Tili ndi maripoti ochuluka zikuonesa kuti tili ndi vuto kuti amene tikuwalandira kuti adzapange invest muziko mwathu muno akabwera ndi makobiri awo akukhala ngati sakulemekeza kwenikweni maufulu achibadwidwe a Malawi amene akuagwirira ntchito. Ngati ziko ngati boma tikuwunikanso kuti tione kuti vuto lili pati. Komiti ya kunyumba ya malamulo yona zamaphunziro yati nkoyenera kuti ntchito yolimbikitsa ukadaulo wa luso la makono ya bifiti ifike msukulu zonse za primary za boma pofuna kupititsa patsogolo ukadaulowu. Wapampando wa komiti Amutani Tambala anena izi pomwe anayendera sukulu ya primary ya Chinyata Catholic ku zoni ya Walilanji mboma la Nchinji. Chinsisi Moyo wafika ndi ripoti. Ntchito ya BFIT ikuchitika pansi pa unduna wa zamaphunziro ndipo imafikira ophunzira msukulu za primary za boma kuyambira a standard 1 mpaka 4. Pakadali pano ntchitoyi ikuchitika mu sukulu za primary zopitirira 1000 mdziko lino. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zamaphunziro inayendera sukulu ya Chinyati yomwe ikupindula ndi BFIT pofuna kuona momwe ntchitoyi ikuyendera. Wapampando wa komiti Amutani Tambala anatsindika zakufunika kuti BFIT ifike msukulu zonse za primary za boma. Project iyo kuno tayiona kuti ili bwino ikuthandiza chifukwa ikungwa konzekeresana kuti aphunzitsi akalowana mklasi anaja akapange chani. Ndiye mwana aliyense akumapangidwa asesi paikha chimene chili chinthu chabwino chifukwa osangoti zagulu koma akumapangidwa asesi paikha chifukwa mwana aliyense akumakhala kuti wanyamula tablet yake. Ndiye tablet ija ikumanenaso mastepe mwanayo mene nzeru zake zikuyendera ni mmene so tablet iyo mmene amapangira. Mphunzitsi wamkulu wa sukuluyi Atereza Sathawa wati kuchita maphunziro kugwiritsa ntchito njira za internet kwachepetsa chiwerengero cha ana ojomba ku sukulu komanso kuchititsa kuti anawa azitsata maphunziro ndi chidwi chonse. Ana ambiri amangokusambuza na makhalakhala koma itangobwera programu iyi chiwerengero cha ana chinakwera pa sukulu pano. Poyamba isanabwere project iyi tinali ndi ana 651 to 4 koma panopa ana athu chiwerengero chakwera chafika pa 814. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu a BFIT a Rabson Madi wati iwo ali ndi malingaliro owonjezera sukulu zomwe ntchitoyi ikuchitikamo. Ntchito imene ili maboma onse a dziko lino ndipo tikamakamba za maboma onse a dziko lino kama za maboma amene timati ma education districts ndipo ndi 34. So 1089 schools amene tafika kale ali maujeni amenewa. Kuteroko ndiye kuti tukamba even ma constituencies ina iliyonse kuli BFIT program. So nkhani ndiona kuti kuchokera pamene pasopano tikuyena tifikire sukulu ina iliyonse chifukwa target ya BFIT ndifikira sukulu zonse za primary kuno ku Malawi. Kuchokera mu January 2023 kufika mu December 2025 zipangiso zogwiritsa ntchito intaneti ndi zina zopitirira 166,000
ndi zomwe azigawa mu sukulu za primary zomwe zapindulira ophunzira opitirira 689,000. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB lati lapita patsogolo pakafukufuku wake pa nkhani yogula hotela ya Amaryllis ndi bungwe la Public Service Pension Trust Fund. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB Gabriel Chembezi atsimikiza izi. Malinga ndi chikalata chomwe atulutsa pamodzi ndi apolisi pa 16 March 2026, bungwe la ACB linatsegulanso kafukufuku okhudza katangale pakugula pa hotelayi kuchokera kwa Yusuf Investments Limited YIL. Chikalatachi chafotokozanso momveka bwino zomwe zinalepheretsa kugulitsa kwina pamene kafukufuku akupitirira. Bungwe la ACB linapereka chiletso cha ndalama ziwiri za 38.5 billion kwacha yomwe kale idaletsedwa ndi Financial Intelligence Authority kuchokera ku akaunti ya YIL ndi 38 billion yoyima ndalama zomwe zatsala pa hotelayi. Ngati njira imodzi yothetsera vuto la ntchito za migodi zosavomerezeka kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali, boma kudzera mu komiti ya nduna zosiyanasiyana yakhazikitsa komiti yomwe ili ndi nthumwi zochokera ku nthambi zachitetezo komanso maunduna a boma. Izi zadzakamba kakuchuluka ka chiwerengero cha anthu ochita za migodi mosatsata malamulo. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Themba Mwale. Izi zikutsatira ndi zomwe adalamula President Professor Arthur Peter Mutharika pa 21 October 2025 poletsa kugulitsa kunja kwa dziko lino miyala ya mtengo wapatali komanso lamulo la boma loletsa kupereka ziphaso zokumbira miyala ya mtengo wapataliyi. Namalomba wati chitetezo komanso chuma cha dziko lino zili pa chiopsezo chachikulu kamba ka mchitidwe wokumba miyala ya mtengo wapatali mosatsata malamulo. Iye wati mchitidwewu umabwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko kudzera ku chuma chongotayika, kufoka kwa malamulo a dziko, kuonongeka kwa chilengedwe ndi kulimbikitsa mchitidwe wophwanya malamulo. Pofuna kuthana ndi mavutowa, boma lakhazikitsa komiti yapadera yothana ndi mchitidwe wokumba ndi kuzembetsa miyalayi yomwe ili ndi nthambi ndi maunduna a boma monga asilikali, apolisi, nthambi ya National Intelligence Service, nthambi za migodi, unduna wa zachilungamo, nthambi za ndende ndi nthambi yoyendetsa milandu ya boma. Komiti iyi yapatsidwa mphamvu yogwiritsa ntchito malamulo onse oyenerera kuti ithane mwamphamvu ndi mchitidwe uliwonse wokumba ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Pakadali pano boma lalangiza anthu onse mdziko muno omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe wokumba miyala mosatsata malamulo malo onse kuphatikizapo malo otetezeka ndi malo omwe ndi ofunika pa chilengedwe kuti alekeretu. Anamalomba ati yemwe anyozere lamuloli alandira chilango kudzera ku komitiyi molingana ndi malamulo a dziko lino. Pofuna kusintha maganizo a anthu pa anthu aulumali, bungwe la Women and Girls with Disabilities lapempha atolankhani mdziko muno kuti azilemba nkhani mokomera aliyense komanso molemekeza ufulu wa anthu aulumali. Bridget Makawa wafika ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Polankhula pa maphunziro a atolankhani omwe anachitikira mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woyang'anira ntchitoyi a Bridget Phiri watsindika kuti atolankhani ali ndi mphamvu zazikulu zothetsa tsankho lomwe amayi komanso atsikana aulumali amakumana nalo ku Malawi. Aphiri ali pakali pano madera ambiri muli zikhulupiriro zomwe zimapangitsa kuti amayi komanso atsikana aulumali azikhala mosamasuka, zomwenso zimapangitsa kuti asamabwere poyera kuti azionetsa momwe amakhalira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ife tinaona kuti pakhale maphunziro amene ifo takhala tikuona ndi kafukufuku amene takhala tikupanga komanso zinthu zomwe takhala tikupanga ngati bungwe logwira ntchito ndi azimayi ndi atsikana aulumali. Nthawi zambiri a media akamapanga report pena amapezeka kuti language ikusiyana kapena ikupanga promote mwina mchitidwe osakhala bwino kapena just timapa chizungu timati it's not inclusive. Ndiye tinaona kuti training imene itiipange. Maphunzirowa apindula kwambiri atolankhani omwe anavomereza kuti akhala akulakwitsa mbuyomo pomwe amagwira ntchito zawo. A Joseph Mazizi, mtolankhani wa pa Wireless wa Capital FM,
anati maphunzirowa anali ofunika kwambiri chifukwa athetsa mchiridwe omwe ulipo mnyumba zofalitsa nkhani. Maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri kwa ife ngati olemba nkhani, kuganizira kuti tikamalemba nkhani pali zinthu zambiri zimene zimachitika, anthu amatidalira, amatikhulupirira, komanso ndife anthu amene timalankhulira anthu ambiri. Nawo timapezeka kuti chifukwa chokuti tilibe ukatswiri kapena ukachenjede wa zinthu zina, timalemba zinthu ife tikuona ngati tikukhoza kapena tinazolowera kugwiritsa ntchito mawu amenewo, koma ali mawu olakwika amene ali oti tikumwinanso tikupondereza kapena kusokoneza ufulu wa anthu ena. Ndipo panali pofunikira ndithu kumakhala ndi maphunziro ngati awawa. Maphunziro awa anali ofunikira, ndipo ofunika ndithu atolankhani ambiri ataphunzitsidwa mu maluso ngati amenewo, kuti tikhale ndi luso kapena akamvetsetsedwe ka zinthu zokhudza maulumali. Projekiti ya Empower anayikhazikitsa m'madera a Area 23, Kauma komanso Senti mu mzinda wa Lilongwe. Cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nkhani zomwe zikukhudza amayi ndi atsikana aulumali, makamaka pa nkhani zachitetezo kunkhaza komanso ufulu wa zaumoyo zikuyankhidwa moyenera. Akhristu ampingo akatolika awalimbikitsa kuchilimika popempherera dziko la Malawi komanso maiko omwe muli nkhondo pofuna kuti mtendere upitirire pa dziko lapansi. Mmodzi mwa ansembe ya mpingo wa Maula Parish mu Diocese ya Lilongwe, Bambo Peter Makina, ndiwo apereka pempholi pomwe akhristu ampingowu anayendera njira ya mtanda ku Lilongwe. Catherine Banda ndi Madalitso Mhango anali komweko ndipo afika ndi ripoti. Njira ya mtanda yomwe inachitika pa mpingo wa Katolika wa Maula mu Archdiocese ya Lilongwe inayambira pakachisi wa Maula kudutsa msewu wa John Chilembwe kukafika mu msewu wa Mzimba, ndipo inakathalanso pakachisi wa Maula mu mzindawu. Pa ulendowu akhristu ampingowu anali kuyimba komanso kupemphera. Mmodzi mwa ansembe pa mpingowu, Bambo Peter Makina, anati njira ya mtanda ndi yofunika kwambiri kwa akhristu akatolika pomwe mwazina amakhala akulingalira za moyo wawo komanso nyengo ya Lenti. Bambo Makina atinso akhristu ayenera kuchilimika kupemphererana wina ndi mnzake, kupempherera dziko komanso kusunga bata. Nyengo imene ya Lenti pamene kupita kumapeto yatiphunzitsa ife zinthu zosiyanasiyana, yatiphunzitsa ife kupemphera kosalekeza, yatiphunzitsa ife kuchita ntchito zachifundo. Choncho ife ngati akhristu tiye tipitirizebe kuchita ntchito zachifundo, tiye tipitirizebe kupemphera dziko lathu komanso kudzipemphera ife tomwe. Choncho tisasiye kupemphera dziko lapansi, makamaka mayiko amene mwina kuli kuzisokonezo, kuli nkhondo, kuti Mulungu achichite chifundo, Mulungu abweretse bata mdziko lino lapansi. Potilirapo ndemanga, mmodzi mwa ansembe apa mpingowu, Bambo Aseni Atakuli Tume, atsindika kufunika kokhala ndi nthawi yolingalira za moyo wa Chikhristu komanso kufunika kwa njira ya mtanda kwa akhristu akatolika. Mmodzi mwa akhristu a mpingo akatolika yemwe anayenda nawo njira ya mtandayi, Wini Botha, wati ndi nthawi yoti akhristu alingalire za ntchito zawo komanso momwe ayendera nyengo ya Lenti. Njira ya mtanda kwa ife akhristu ndiyofunika kwambiri chifukwa imatithandizira kuti tikumbukire mazunzo a Ambuye Yesu, komanso imatithandizira kuti tikumbukire kapena tilingalire Chikhristu chathu kuti chili pati ndipo ndi chotani. Njira ya mtanda yomweyi imatithandiziranso kuti tikumbukire kuti mu nyengo ya Lenti yomwe ikuthayi tapanga nawo zofunikira zomwe Ambuye Yesu amayembekezera kuti tipange, monga kuthandiza anzathu ovutika, kuyendera odwala, kuyendera andende kumene. Chaka chilichonse akhristu pa dziko lapansi amakumbukira nyengo ya Pasaka yomwe amakhala akukumbukira imfa, mazunzo ndi kuuka kwa Ambuye Yesu. Ndipo kumangochi akhristu awapempha kuti akhale olimbikitsa uthenga wa chikondi komanso ololerana mu nyengo ya Pasaka. Bishop wa mpingo wa Katolika mu Diocese ya Mangochi a Montfort Sitima komanso wansembe wamkulu mu mpingo wa Anglikani wa St. Peter and Paul Cathedral ndiwo anena izi pamene amakondwerera njira ya mtanda pomwe mipingo iwiri yachitira limodzi. Sotini Ndazi wafika ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Mboma la Mangochi mapemphero a njira ya mtanda ayambira pa mpingo wa Katolika wa St. Augustine pomwe akhristu a mpingowu komanso Anglican anasonkhana mwaunyinji ngati njira imodzi yokumbukira mazunzo a Ambuye Yesu. Motsogozedwa ndi Bishop wa mpingo wa Katolika Montfort Sitima komanso wansembe wamkulu ku mpingo wa St. Peter and Paul Anglican Canon Grant Tebulo, akhristuwa anayenda ulendo wa mtunda wautali
kukafika ku mpingo wa Anglican wa St Peter and Paul ku Mpondasi komwe kunathera mapemphero onse. Mawu ake Canon Grant Tebulo walimbikitsa Akhristu ndi anthu onse kuti agwiritse ntchito nyengoyi polimbikitsa umodzi monga momwe Khristu anachitira. Ngati Akhristu lero lino timanena kuti ndife anthu okondwera komanso ndi anthu amene timayandikira chifukwa kuti ndi tsiku la chiwombolo chathu, chipulumutso chathu chaperekedwa mu tsiku la lero. Kutero njira ya mtanda imatikumbutsa zikuluzikulu ngati zimenezi kuti ndi tsiku limene ife timakumbukira mazunzo komanso kulandira chipulumutso pa dziko lapansi. Ndipo umu ndi momwe akulankhulira Akhristu ena omwe anachita nawo mapemphero a njira ya mtandayi. Tikaonetsetsa Mulungu ife chikondi chake anationetsera potipatsa mwana wake mmodzi yekha kudzatipulumutsa pa dziko lapansi. Kwa njira ya mtanda imeneyi imatikumbutsa mazunzo amene anakumana nawo Ambuye Yesu pa dziko lapansi. Ndipo chifukwa chimenecho ife timayenera kutsatana nawo umodzi pa nthawi ino imene timakumbukira imfa yawo imeneyi imene anakumbukira pa dziko lapansi pano. Mu dongosolo la ulendo wa mapemphero a njira ya mtanda, Akhristu amachita mapemphero modzipereka malo okwana 14 pokumbukira mazunzo omwe Yesu Khristu anakumana nawo asanamupachike pa mtanda mnyengo ya Pasaka. Phungu wa ku nyumba ya malamulo oyimira dera la kumpoto kwa boma la Rumpi Ajab Muhango ati njira ya mtanda chikhale chitsanzo cha utsogoleri odzipereka m'magulu osiyanasiyana pomwe akutumikira Amalawi. Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga ayankhula izi atayenda nawo njira ya mtanda pamodzi ndi Akhristu akunchenachena m'boma la Rumpi. Musase Cheyo wafika ndi ripoti. Mwambo wa njira ya mtanda womwe mipingo ya Katolika ndi Anglican achitira limodzi kunchenachena m'boma la Rumpi unayambira pa kachisi wa St George wa Anglican mpaka ku kachisi wa St Gabriel wa Katolika mderalo. Akhristu kuphatikizapo phungu wa derali Ajabi Muhango anatenga nawo mbali ponyamula mtanda. Poyankhula pa mapeto pa mwambowu Muhango omwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto anati ichi chikhale chikumbutso pa utsogoleri wotumikira anthu. Aliyense payeka maudindo osiyana kuti tenge udindo otumikira anthu athu amene amatika mimipandoyi ndi choona kwatumikira mchilungamo kwatumikira ndi mtima yathu yonse chifukwa pakutapa tsiku anthu awa tikakhalisa tumwe bwino amakaudandaula ndi apresident amatilimbikisa Profesa Peter Mutharika kuti atumikira anthu athu amchoona nthawi zonse. Kumbali yawo Bambo Isaac Katumbi a diocese ya Mzuzu ya mpingo wa Katolika anati Akhristu akuyenera akhale opemphera moonadi. Ulendo omwe tayendawo unali wautali ndithu otopetsa kwasatope thupi chabe komanso titopeso moyo wathu wa machimo. Tisauke nawo Ambuye Yesu mazunzowa atisunthe mtima atisinthenso zochitika kuti ambe kuwatsata Ambuye Yesu monga iwo akufunira kuti mukhale oyera mtima monga Atate alili oyera mtima. Mwambowu umachitika ngati njira imodzi yokumbukira mazunzo omwe Yesu Khristu anakumana nawo pomwe ankapita naye kukampachika pa mtanda. Musase Cheyo, MBC Rumpi. Polisi ya Ndilande yalangiza oyendetsa galimoto kuti apewe mchiridwe onyamula anthu galimoto zogulitsira zinthu chifukwa izi zimayika miyoyo yawo pa chiopsezo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Cholinga cha ndondomekozi ndikuonetsetsa kuti anthu ndi otetezeka mu nyengo ino pomwe anthu amakhala ndi maulendo ochuluka kuphatikizapo opita ku malo azokopa alendo komanso amachita misonkhano yosiyanasiyana. Apolisiwa ati akuonetsetsa kuti oyendetsa galimoto sakuthamanga moposa muyeso, sakunyamula anthu ochuluka kapenanso kuwakweza ku bode, komanso oyenda pansi akuoloka pa msewu mogwiritsa ntchito malo omwe ndi oyenerera, oyendetsa njinga akuvala zinthu zowateteza, komanso kupewa kuyendetsa galimoto ataledzera mwazina. Ronald Kasambala ndi mmodzi wa akuluakulu oona zapansewu ku polisi ya Ndilande. Monga nthawi ya Easter ino takonzekera ma patrols amene tikupanga day and night. Maso mnyengo imeneyi tikulangiza anthu kuti
asayendese magalimoto monga ma open vehicles kunyamuliramo anthu fa nthawi zina kumakhala mwazisangala zoti amatha kunyamula anthu kumapita nawo madera osiyanasiyana pa nthawi imene tikuwalangiza anthu akuti ma open vehicles asamanyamuliremo anthu fa ngozi zimene zimachitika mwene munthu akakhala magalimoto ngati malole chanjani zimakhala ngozi zazikulu tikuwapanga advise anthu akuti nthawi imene aziyendesa magalimoto monga macosta azipanga hayala macosta kapena ma minibuses woti they can be safe anthu nthawi imeneyi. Kuphatikiza apa mneneri wa polisi ya Ndirande Chebisa Mulimbika wati apolisi akuyendera malo osiyanasiyana mtownship ya Ndirande komanso akulangiza anthu kuti asachoke mnyumba zawo osasiya anthu oyang'anira. Nyengo imeneyi ya Easter ndipo ndi holiday anthu ambiri ndithu tikhala tili m'makomo mwathu ndi mabanja athu ena ndithu tikhoza kuchoka ndithu kukaona ndithu kuti tikapanga bwanji maholiday mwathu chonde tikamachoka m'makomo mmenemu tisiye munthu m'makomo mwathu onena kuti ameneyoyu asamalire ndithu mabanja athu tukamba za ana ena mwa iwo amene angakhale ndithu ana akazi amene amafunika ndithu chisamaliro ndithu chapaderadera tiye tionesese kuti amene tikumusiya pakhomoyo kuti atisamalira anawa ni munthu oti ndi wanzeru komanso ni munthu onena kuti ifeyo tikumukhulupirira kuti atisamalira ana athu bwino komanso tionesese ndithu kunena kuti chitetezo cha pakhomo pathu chili bwino ndithu tionesese ndithu kuti tikhoza kusiyapo munthu onena kuti iyeyo akhoza ndithu kuimba foni ndithu kuno ku polisi kuti ife nkuthamangira kumeneko kapena ndithu kukuwa ndithu kuti maneba nkubwera nkuzatetezera ndithu khomo limene lija ife tisanafike kumeneko. Miyezi itatu ya mchaka cha 2026 polisi ya Ndirande yati yachepetsa milandu komanso ngozi zapansewu ndi 11%. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Ndipo mu nkhani za masewero dziko la Malawi alisankha kuti ndi lomwe lichititse mpikisano wa masewero a COFBAL wa maiko akumwera kwa Africa mwezi wa Septemba. Maiko okwana 5 ndomwe akuyembekezeka kuzatenga nawo mbali mu mpikisanowu. Mtsogoleri wa masewero a COFBAL mdziko muno wati ndi mwayi oti dziko la Malawi lipindule pachuma komanso pa masewerowa. Iye wati iwo ayamba kale kukonzekera mpikisanowu omwe udzachitikire mu mzinda wa Blantyre. Masewera amene wa COFBAL ndi amene tikunena kuti Malawi achita mwayi kuti ikhale ikupangisa mpikisano umenewu kumwera kwa Africa kuno pamene ikutchulidwa kuti ndi All African COFBAL Championship. So that is kuti ikutenga maiko onse aku South kuno kupatulapo amene ali ku North ndi ku Western Africa. Komano ifeyo ndi amene tasankhidwa kuti titha kupangitsa mpikisano umenewu kuno. Pakupanga host tournament imene iyo Malawi idzapindula kutengera kuti tizakhala ndi alendo ochuluka amene azachokere maiko osiyana-siyana ngati amene azakhalepo. Tikuyembekezeka kukhala ndi maiko osachepera 8 amene azakhale ali Malawi kuno kudzaonetsa luso lawo. Choncho tikukhulupirira kuti Malawi idzapindula kubweretsanso mwina mbali ina anzathu azabweranso ndi ndalama zakuita zimenenso boma lakhala kukangalika kusakasaka komanso tikukhulupirira kuti ifenso ngati Malawi tidzapindula powaonetsanso zimene ifeyo kunoko tili nazo ndiponso mwa ichi tikukhulupirira kuti makampaniso ena ndi ena atha kuzapindula pothandizira kuti masewera amenewa iwo atenge kumbali poonetsa kwa mtundu wa Malawi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Nkhani madzulo zikufikaniso ni mawa nthawi ngati yomwe ija koma musatalikire poti mapulogalamu alipo ambiri. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment.